Sa headlines kan mga barata, primerong simbang gabi sa siyudad kang Naga naging matuninong. Seguridad sa Naga City District Jail higot na babantayan ngunya na Pasko asin bagong taon. Sa Mabadyaw sa siyudad ni Naga pinag-rescue kan City Social Welfare and Development Office. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Mayong anuman na insidente o aksidente ang na-record sa Barangay Council kan San Francisco, siyudad ng Naga sa inot na simbang gabi. Yaon man sa nasabing barangay ang San Francisco Church. Aramon taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Brink. Subagong aga ang pagpuna kan Misa de Gallo sa Nasyon na para sa papaabuto ng Pasko. Sa assessment kan Barangay Council kan San Francisco sa siyudad ni Naga, na kung saan namumugtak ang San Francisco Church sa syudad. Tuninong man katabang ang manlain-lain na force multipliers sa kaibahan ang PNP asin ang Philippine Coast Guard. Si okasyon po kan simbang gabi kasubanggi, naging maray asin aling tabo si pagtarabang po ka na PNP, ka na Philippine Coast Guard Auxiliary, igwa po 902, 907, yaong po sinda. Halos sa pinahiling ko si suporta sa itong mga tano, diyaon po. As sinahiling na po si Kapal Kantao, si Bogan nag-attender ka itong simbang gabi. And then sa bagong aga, mas talong nahiling naman po gina, ito sa rupo ito sa nagsiserve sa simbahan. Nangapudan man ang opisyal sa mga kahubenana na maaprobit sarpakan mga masurunod na simbang gabi na iwasan ang iriwal na makakaapektar kan seguridad kan mga masimba. Kaya hagad ko po na sana maging kuyan po kita mapagmasid asin magpagmagtag kan mga nangyayaring mga kariribukan dito sa satuyang lugar. Sana po dahil po kita itugot na kita mabiktima kaning nasabing mga kawatan asin na maiwasan ang anuman pong mga kaguluhan. Ang nakakatakot po kaya ngunyan, ining mga hubin na halos sa dikit na hirilingan lang, dikit-dikit masuruntukan. Ang makatakot po kung iwan mga pataro na mga daraian. Para sa Gen TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Mientras tanto, bago pa man ang enot na simbang gabi, hamanaman ang deployment kan mga barangay tanod sa Barangay Concepcion Pequeña, siyudad ng Naga. Susog kay punong barangay Jewelyn Regmalos, duwang simbahan an sa indang pinagbantayan kan subanggi. Asin kan subagong amay na pagkaaga na mayo man dakulang insidenteng nangyari. Base sa report sa kuya kang tanod ba, peaceful man ang maray si subagong subanging alas 8 asin alas 4 aga. Dua kaya ang misa. Alas 8 banggi tapos alas 4 magumako. Padagos sa mga bareta, mga sama badyaw na naghahagad din kwarta sa sentro kang Naga pinag-rescue kan City Social Welfare and Development Office. Aramon taman ng kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. 40 sama badyaw ang na-rescue kang City Social Welfare and Development Office sa paagi ni Ma'am Glo Rodriguez durante ka magkaigwas sindan in rescue operation sa sentro kang Naga. Ang sama badyaw, si mga nagsasakat sa bus asin jeepney o naglilibot sa sentro kang Naga na may makaiba na salit na aki asin naghahagad nin kwarta. Matapos sa matipon, pinag-turnover rin ini sa MSWDO asin LGU Pasakaw para sa magkakandigong intervention. Nakaistara mga ini sa sitio Pinagpala, Barangay Balogo, kanasabing munisipyo. Nilinaw ni Ma'am Rodriguez na daiman sinda pinagbabawalan na maglaog sa siyudad kang Naga basta dai na pag-iriba ang mga saralit na aki. Simpig sabi mi man po sa inda na pwede ka mo sa Naga. Itong mga darakula na kaya na ang buhay. Basta dahil lang kaibanan ang aki. Kasi ang aki, ang pig-ano ta duman na baka magkahilang, madisgrasya kasi nagraralamag sa auto. Which is, bakit man lang yung problema digdi sa Naga, yan, haros pag may badyaw. Pag arog kainit talagang yaon sinda. May pakiulay man ang CSWDO sa publiko na pinagdudulok kan mga ini na imbes sa kwarta, pagkakanalang ang itao. Sa hiling ko, kung magdulok sa inda, sin-encourage naman sa mga tao na kung may magdulok na daw, sisay na para palibos, dahil na pagtaanan ng kwarta. Magbakaling tinapay, itao sa inda. Kasi kung mabakal ning
ning kung kwarta, pero iba dai na divert. Sige sindang balik-balik imbis na pagkakan kung anong nahilig yung babakalong. Mientras tanto, padagos man ang pag-monitor kang CSWDO kung igwa pa mga badyaw sa sentro kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, sa paagi nin resolusyon, pinag-umaw ni City Councilor Lito Del Rosario ang duwang transport cooperative sa siyudad ng Naga matapos magnegatibo ang mayorya sa saindang mga tricycle driver. Nagpapahiling lang subot ini kan marhay na pagmanihar kan kooperatiba urog na ang pagpasunod na dai maimbuelto sa illegal na droga ang saindang mga miyembro. Groups like this sa Naga sa pagpahiling ning commitment, steadfast commitment to ensure a drug-free city by persuading its members to voluntarily undergo drug test conducted by the Land Transportation Office. Sa pagbabalik kang news break, Naga City District Jail nakaalerto ngunya na Pasko asin bagong taon. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Sa sakuyang mga namamanwaan, ini ang saindong servidor, Mayor Chris Lizardo, nagpapaabot ni Mokmang Pasko, asin maligong bagong taon. Lugod ang selebrasyon kang Kapaskuhan, mapano ang sakuyang puso ng kaugmahan, asin pagkamo, na inot na ipinamati sa tuyang kan mahal na Diyos. Kami po sa lokal na gobyerno kan Minalaba, lauman po nindo ng pagkamo asin pag-asikaso, mapadagos-dagos na may pamati sa sainyo. Sa liwan po, sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kan Banwaning Minalaba, nagpapaabot ng pagbati, Merry Christmas and a prosperous year. To the NCF Tiger community, now that we are almost over the pandemic, I would like to greet each and everyone a Merry Christmas and a good holiday and a Happy New Year. We look forward to more blessings from our Lord God to the coming year. Again, to all of us, let's enjoy the holiday. I wish you all Merry Christmas and a Happy
2023 New Year. Padago sa mga bareta, seguridad sa Naga City District Jail ngunya na Pasko asin bagong taon, higot na ipinapautob. Ang detalye aramon ta sa report ni Melvin Machado. Haman ang schedule ka mga personay kang Naga City District Jail sa Barangay del Rosario, Ciudad kang Naga para magtaon ng seguridad sa mga persons deprived of liberty niyaon sa saidang pasilidad. Susuki Jail Inspector Jose Generoso Aguilar, Chief kan Security and Control Section, mayong tutugutan sa mga personahe na mag-leave o mag-absent. Meron po kaming schedule dito from December 24, 25 and 26, December 31, January 1 and 2, naka-full alert status po kami. So ibig po sabihin yan, 100% po ang personnel present dito sa Naga City District Jail. Huli ta duty sinda sa panahon kang Pasko asin bagong taon. Sa Valentine's Day na lang subot ninda, babawion ang saidang presensya sa saindang pamilya. Kaya po yung Pasko namin sa pamilya at yung bagong taon, gagawin ko na lang pong Valentine's Day siguro. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, naglalaom ang gabos na empleyado maging sa pribado asing gobyerno na makakaresibisidanin bonus ngunya na Disyembre. Kabali na digdi ang sarong street cleaner kan Solid Waste Management Office kang Naga. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Kung igong empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga, ang dapat na ipaglingawan na matawanin bonus ngunya na bulan kang Disyembre, inimayong iba ang satuyo mga street cleaner. Sinda ang responsable kung taano malinig tulos ang sentro kang Naga sa urual daw niya itong pagmata. Si Maria Belen Gregorio, residente kang Barangay San Francisco, Ciudad kang Naga, napon magsigid sa sayang sakop na area sa oras na alas 5 nin aga hasta alas 9 nin pagkaaga, si mabalik naman pagkahapon. Dahil naman suot siya na didipisilan sa trabaho, kundi ang urual daw na gastusan sa harong kung kaya daininda maiiwasan ang mangutang. Ang pagbuhay po, harog kang mga balon-balon kang mga aki, budget kang mga aki. Dahil syempre po, yung katapusan po ang may sahod may, obligado po kaming mangutang. Magsahod man po kami, pambayad lang po sa utang, renew na naman. Sa nakalis na aldaw, naresibi na subot ninda ang dagdag sa sedang sweldo asin at siya na Christmas party sa City Hall. Saro siya sa naglalaom na may anunsyong gigibuhon ang mga opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga. At yan po, Christmas party ni, baka i-announce lang muna. Ngunya na Pasko, saro sa lang sa iyang pinagmamawot para sa sayang pamilya. Ang wish ko lang po, dahil magkayo lang ang pamilya ko. Dawa, mayong-mayo kami. Mayo lang kung mati ang mga aki ko, agum. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may pakiulay man ang street cleaner na si Maria Belen Gregorio sa publiko na iapon ang saidang mga basura sa tamang lugar asin sa mga nagluluwas nin basura sa gilid kang tinampo. Kaipuan subot aramon ang schedule kan pagluwas nin basura para siguradong mahakot ini kan truck kan SWMO. Sana po magkaigwangan pong disiplina, mag-apon sa tamang oras. Kasi po, arog kayan pag dahil nag-aapon sa tamang oras, niraralalay kang mga ilo. Padagos pa sa mga bareta, kasalang bayan pinagibo sa Banawaan Maning San Fernando, Camarines Sur. Aramon naman kompletong detalye sa report ni Jerome Brito. May kukonsiderang dakulang regalo sa parte kan 50 anyos na si Ruel Azuela an makasal antes pa man ang pagabot kan Pasko. Saro sa naman kaya si Ruel sa 37 padis na pigkasal kasudma sa Banwanin San Fernando sa kasalang bayan na pigpanginutan kan lokal na gobyerno. Ako 50 na. Tapos 5 taon pa lang kami. Papasalamat ako kay Mayor. Sa lado man kan LGU kan nakaaging taon kaya nasa 16 ng padis sa anpig kasal. Alagad sa ngunyan haros na doble ni sa pagikan sarong civil wedding sa nasabing Banwaan. Civil wedding ini and simple na ceremonies and may salo-salo pagkatapos.
congratulations, best wishes, and salamat sa pagpaparticipate niyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mga tugang siyam na aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang kaltiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Kay maningaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage. Asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdista na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.